Hai, आं दिनै कयार गुरुफ्रकनि कायसा प्रग्रामनि बागै आं 19 खान टप रानाय नरकनाय दंदि साइज आलादानि बागै आलादाखाय कायसा मारो नरकनाय दंदि आं रामानि आं दाबुके राखा खाननि बागै माने गोबांनि बागै साइज आलादा चिकन कट दंमानि बागै एकखाय कायसाफोरनो रायमिया जतना आलादाखाय माराबो ओमफ्राय आबोनि बिसिंसे गोसारो काट खायै आलादा डिजाइननि बागै माने पाट खाय थेपानानि बागै नामानि बागै आलादाखाय मां जत पाट माराबो अन बागै नरक आं रामानि नायतंदि Ke ang yak rakha haina haite sara phika pat bangmani bagai top bangmani bagai ang bar marao bagai joto norong no phunung maya phono to je ang mangsa ramani ang joto phunuk dia je 2-3 khanda mani no phunuka Ke ang kisa thepainaina bagui mane thepainaina bagui ang thepai rawi pai thepani naikha ke subnai roknai tongdi ke yak tuk subka hai tabok ang bwskangni pat bai uklongni pat jurarina bagui baba hai ke sup noroknai bwskang uklok mane bising hapjakti ke sumani no blaino soman ke thepna nango obo hingke aboni bai kaham kai chabui uklok bwskang chabui kaham kai thepna nango ang pin kaisa bui na haka norok hai naidi ang sumani no supai bai khengke bobo hai nuk ko naidi ang tabok nuk nai norokno iko obo hai ke nuksaka bwskangni bo obo hai no uklokni bo obo hai no yaktuk jurari thani tabok ke naithok thanga kaini no obo hai ke subui paikha nok nukna ke bwskang na tabok kisaya supika tabok hingke ang yaktuk thepaka toisa yaktuk hingke kisa khushi ganang tabok ke color ni teisa thepapika norok nai tongdi ang color ni bo hai ke thepamani okai yaktuk ni kisa khushi thepapika hai ke yaktuk thepabui paikha haike kina yaktuk kina subui kaisa teisa top paikha ang joto video kaham ko nok maya phano nok te ang masa ang nok no phunuka tabok ke kaisa pai paikha
बाहायखै मा आं सुखा दाबो खुंखे गलानि आं सुखा खायसाथ' सुखा खायफा बाहायखाय सुख आं किना गलानि मा गला आं दाबो किनबुই किना बायख्रुबुই सुखनाय नरकनाय तंदि अबाहायखे आं खोदोंबाय सुबो जिउ दावै Hingke subui-paikha naidi iko ang berakha kwbangma subui-paimani ulo kaisa kai beramani kwbangma subui-paikha iko uniskan hingkaiba jottono kaisa paat khai ramani bagui lekha aswngna hambai।